Hebrew-te a lian 9. Thukhun masa in biakna a zat ding zuihtawm ngeina le leitung mun siangtho zong a nei hi. Biakbuk khat a kilam hi. Tua buk dei masa ah meivak tunna, sabuai le a ki-apsa anlum om a, mun siangtho kici hi. Puanzak nihna nungah mun siangtho pen kici inn dei khat a om hi. Tua munah gimnamtui halna, kham biakna tau le khama kizut thukhun singkuang a om hi. Hih singkuang sungah manna koihna khambeel, a sel Aaron ciangkhut le thukhun kigelhna suangpekte a om hi. Singkuang tungsanah thoihdamna mun lim sunin minthanna cherubte a om hi. Ahi hangin hih nate tu-in i sut ditdet zo kei ding hi. Hih bangin na khempeuh a kigualh diudeu khit ciangin siampite a nasepna uh sem dingin dei puanung sungah a hunhunin a lut den uh hi. Ahi hangin inn dei sungnung pen sungah tulpipa bek lut a, kum khatin khatvei bek lutin amah mah ading le mite in a theih loh man uh a a bawl uh mawhnate tang dingin sisan a tawi lo ngei kei hi. Hih thu hangin biakbuk masa pen a om laiteng mun siangtho paina lampi kilak nai lo ta dih hi cih Kha Siangtho in hong lak hi. Hih pen tuhun ading etsakna hi a, letsongte le biakpiakna a kipiate in hih biakna a piate kitheihna lungsim a siangsak thei kei hi cih lahna ahi hi. Tuate nek le dawn a kisitna ngeina tuamtuam lel hi a, biakna ngeina thak hong tun matenga zat ding zuihtawm ngeina bek ahi hi. Hih lai-a omsa a na hoihte tawh tulpi dinga Khrist hong pai lai-in piansakna lakah kihel lo, mihing khuta kibawl lo, a lianzaw le a kicianzaw biakbuk sungah a lutsuak hi. Amah keelte le bawngnote sisan tawh lut lo a, ama sisan mahmah tawh khatvei a cin ding tawntung tatkhiatna ngahsa-in mun siangtho penah a lut hi. Biakna ngeina a a siang lote tungah keelte, bawngtalte sisan le bawngla vute kithehin amaute kisiansuah a, tua bangin a puatham uh a siang hi. Tua ahih leh tawntung Kha tungtawnin amah mah kawkbang lo a, Pasian tungah kipia Khrist sisan in sihna hong tun nasepna panin a nungta Pasian na i sep theih nadingin i lungsim kitheihna hong siangsak zaw tham lo ding ahi hiam? Hih thu hang mahin thukhun thak palai Khrist hong hi a, a kisam mite in a kiciamsa tawntung goluahna a ngah theih nadingun thukhun masa nuai-a a bawlsa uh mawhnate pan a suaktasak dingin tu-in tatman dingin amah hong si zo hi. Thusiah tawh kisai peuhmah ah a thusiahpa a sihna theihcian ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh a thusiahpa a sih khit ciang bekin a thusiah kizang thei pan hi. A thusiahpa a nuntak sungin a kizang thei ngei kei hi. Thukhun masa nangawn zong sisan lo-a a na hih theih lohna hih thu hang mah ahi hi. Moses in mite khempeuh tungah thukhamin a piak thu teng a tangko lai-in bawngnote sisan le tui, samul dupsan le puknah hiangte in laizial le mite khempeuh thehkhawm hi. Amah in, "Hih in Pasian in note zuih dinga hong piak thukhun sisan ahi hi," ci hi. Tua mah tawh kibangin biakbuk le biakna ngeina kizangna khempeuh sisan in a thei hi. A taktakin thukham in na khempeuh phial sisan tawh siansak dingin kal a, sisan kibua loin mawhmaisakna a om kei hi. Tua ciangin hih biakpiaknate zangin vantung lam nate kibatpihte siansuah a kul ahi hi. Ahi hangin vantung lam nate mahmah hihte sanga biakpiakna hoihzaw ahi hi. A hang in Khrist ahih leh a taktak tawh a kisun bek mihing bawl a siangtho munah a lut kei hi. Pasian mai-ah eite tanga a va kilang dingin vantung mahmah a lut khin zo hi. Tulpi in ama sisan ahi lo sisan tawisa-in mun siangtho penah kum simin a lut bangin vantungah Khrist a lut kikkik kei hi. Tua bang hi hileh leitung kipiansak nungsang Khrist in tamveipi a na thuak kul ding hi. Ahi hangin tu-in kha hunte bei hunin khatvei-a kimang den mawhmaisak nadingin amah mah biakpiakna in hong kilang zo hi. Mihing adingin khatvei sih ding laitansa hi a, tua khit ciangin thukhenna a thuak ding hi. Tua bang tektekin Khrist zong mi tampi mawhnate lakhia mang dingin khatvei biakpiakna in kipia zo hi. Tua hi a, mawhna a pua ding hi nawn lo, amah a ngak mite hotkhiatna puak dingin a nihveina hong kilang ding hi.